Pêşî em xêrhatina we dikin ji ber ku vî dengî hûn digihîne her însanekî mafî mirova çi însanê xwedî wijdan û damîr em dêjin ev êrîşê ser jinê me çima ser jinê me ne ji ber ku Serok Apo ev îrada jinê felsefa Serok Apo ev jin qewîn kirine bi hemû îrada xwe bi hemû îmkaniyê xwe daye vê jinê. Vê jinê wajibê xwe pêk tênê. Xwedî damîr û îrada wê qewîn e. Ji ber çi? Ji ber jinê me di cebhê şer de, di mafê xwe de çi îmkaniyê ku li cem jinê hene pêk tênê. Em dibêjine her kesî gereka ser jinê me qebûl nekin. Meşa, ciwana, her kes wî wacibê re bê ji ber ku jinê me xwedî maf in, xwedî însanetî ne, mafê xwe dirabin û îrada we qewî ne. Em dibêjine her însanekî xwedî maf bê, xwedî îrade bê, her kes bi wacibê xwe rabê. Çima? Ji ber ku ev êrîşê ser jinê me, çavê xwe berdane jinê me, jinê me çima îrada qewî ne, bi eskerî, bi siyasî, bi hemû tiştî ji ber ku îrada Serok Apo a, em dibêjin her kes wacibê xwe rabê, ser piya bê, meşê xwe، îmkaniyê xwe، bi hemû tiştê xwe. أول شيء أهلا وسهلا فيكم، بنحييكم بمؤتمر ستار. طبعا بهالوقت هذا بدنا نحيي أهل الشنغالي ومعاناة المرأة، عانت ما صار من كم يوم طبعا ذكرى معاناتها من العدو التركي. بالنسبة للعدو التركي مستهدف جميع المكونات ومستهدف الأكثرية طبعا المرأة، نذكر منها هفرين خلف والبنات اللي من فترة كمان اللي استشهدوا، لأنه عم يحسوا هن صاروا نفس مقاومته نفس مقاومة الرجل، طبعا أقوى كمان. ومن هالشي هاد هو مستهدفهم لأنه يريد يدمر المكون المرأة مشان ما يضل، لأنه المرأة هي اللي مربية، عم تربي، عم تزرع شلون أقول لك إياها، مثلا عم تعلم ابنها إنه هالبلد هاي وطنك لازم ما تتركه، لازم عم يستهدفونا مشان تنمحي ما يضل لها إلا أي دور بهال، لأنه إرادتها قوية طبعا. مثل ما نقول الرئيس عبد الله أوجلان كان دائما يشجع المرأة بالأول شيء، وكانت هي زادين ضد هالتحديات كانت قدها، مثل ما احنا هيك نقول العرب كان قد التحديات اللي مارسها وما قدر لحتى الآن عليها الأردوغان. Em destpêkê de em dijin û xêr hatin û em dewleta Tirk şermezar dikin vê hedefê xwe ku kirine pêşiya xwe ku û jinê me bişkênin. Bes ti carî jinê me ku ser felsefa serokatî mezin bûne û perwerde bûne nayne şikandin. Çiqa dewleta Tirk me istihdaf kê, qetlê bikê, çi bikê em jin nayne şikandin. Û inşallah me jin pêş kevin û me pêş kevin û em ê dewleta Tirk bişkênin. Li û şoreşa me şoreşa jinê ye. Şoreşa me ya jinê ji bo wilo dibêje goşkandina jin bê û tirs bikeve dilê jinê de wê şoreşa wa jî binkevê. Bes inşallah em bin nakevin. Benda me ji ger re em dêjin ger em dêjin çavê xwe vekin. Nexne serê xwe de bê û dewleta Tirk werê mê tirsin yan mê bazin ji dewleta xwe. İnşallah tiştek nîne û dewleta Tirk nikarê me bişkênê û serkeftin ji timamê re.